Karbi funny video kelang longverji aphan Jonas Rongphar YouTube channel subscribe-lo ma. Lapen bell icon ta berlo, bala kong erba. To aphrangsi Karbi Anglong arat don aphan sitame kardom pajir-iklo. Kardom si don marli atum, pini abangke puthot nanglitum aphan video nangvanpi thulo. Si labangso video abang nanglitum aphan thumbnail along pusitame nangpi-iklo. Si ilitum kachinghon nei Karbi Anglong pen ong lam kachingthang nei, la alangli pusitame nanglitum arje abang kachininedet tahai, mo sitame alangli ke YouTuber abanpik abarim abang lo, alangli pusitame akehai Jonas Singh Rongphar. Si alangli abangke lapuson lo, video kaselam pusitame ilitum aphan ning nangparong phu mane nangpangnek nini. Jero puson video si kaselam lang. Si alangliphan si non abangke kachetong dampo, kahumri dampo, si alangliphan ilitum kachini dam nangji eson son ni do, si alangliphan pusitame ilitum arju damlonang, lapen chini damlonang. Si non abangke neli dak tovar beng an ajo, non abangke ledappo, si alangliphan phone call lang, si location nangpa-share detpo. Oh, arni ke khor. Mane abangke dak artu kekang, si le artu kekang serially. Maja nangpon nangpe dak kangsam ahormu hedi. Maja nangponlo non abangke. Maja si nangponlo ya dei. Kevanglo Jonas Singh Rongphar. Kaphang ok. Alangliphan nangchetong aphan neli la-an abot-i ye. Non abangke alangli vanglo. Nangpaklang po dei. Jo, alangliphan ke nanglitum theklongle pen tahai po. Theklong tahai po. Kardom. Tenang ho. Kardom. Kardom, kardom. Dah. Dah, dah. Nah, hello, alangli ke jo. To, lasi don marli atum, mo pen abangke neli vangbom vangbomlo, nanglitum aphan pusitame neli nangthanbomlo. Si non abangke ilitum kachinghon nei Karbi Anglong pen ong lam kachethang nei YouTuber mate Karbi funny video kaselam vel abang phulo, alangli la. To, lasi nanglitum alangliphan abangke ilitum video mate ase si karjulong chot bonsitame non abangke alangli abang kereng lo pu abangke. Si non abangke neli Rukas Vlog YouTube channel ahin pen jat le pimo avedet pusitame neli kachesik do alangliphan nangkarjuji, neli Ser Honjeng pen kethak Karbi poho pen kartui si alangliphan chesiklo. Lo. Si alangli lo, don marli atum, Jonas Singh Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Lo de, la, la, la. Kardom de, kardom. Si non abangke puthot ajai mek le damthulonang, non kechengsi nangliphan arju thengtung. Si non abangke nangli mena le la rat atum aphan chepachinidun dei. Oh, kardom. Neli men lake Jonas Singh Rongphar. Lapen neli rong nangchini atum tame non labangso Ruka Vlogs pu YouTube channel kelang pen neli rong tame chinipo. Lasi penang an atum neliphan East Karbi Anglong asor si nangtintin, bon tame neli ahokpet ke East Karbi Anglong asor kali. Lake pu West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong asor neli. Ladak neli rong amen lake Chongkan pusi pulo, Chongkan Senar arong si neli ladak si neli mehang theklo. Lasi neli rong amen he Chongkan. Oh, lapen neli arta lake ningkan 25 lo. Lapen neli abang ingthirvet langpo ya jo. Ta, choro parpik alo, lapen puthot nangliphan nangarju thengtung. Oh. Si nangli nangkai along kemang mate aim in life. Si nangli aim in life la rat atum aphan chepachinidunji ma? Oh, neli akemang kedo, bon tame laso angbong pen neli ning kedoknei mate neli keklem ver asai lake videographer abang lo, videographer abang neli aphrang pen tame hedi ning dokpik lapen abangphutin, abangphutin lo labangso alam neliphan aim in life kopilo mate nangli keklem kangtung kopi asai lo pusita nangarju puta neli thakdun verlo netin aphan tame, videographer helo lapen labang pote non ta klem-ikbom. Theklong longlo. Labang ning dokpik, athe bang le bang mathaji mene pechonghoipo videographer le puta matha bang dei mene tame neli ning kehang asai lo labang ke. Video ka-uthai tha kopi pine ba ning hangpikpo ya neli ba. Cholo parpik anlo, lapen puthot nangliphan arju thengtum. Si nangli labangso Karbi funny video kaselam. Si nangli bihek pen tong matha mate isi akemang lo la monit atum aphan aning aparong aphan nangli. La Karbi funny video pusitame selam ikdetlo. Si labangso kaselam along nangli ning kamatha veklo mate kaselamji pu isi akemang veklo ma la? Lalo funny video kaselam-i nangkeklang athe ke lalo, neli bihek pen le kemang puta kali, lapen bihek pen le kapachelai tai amonit lapu ta kali neli ahokpet ke hedi, ma neli 2016 aningkan pensi Karbi funny video mate la YouTube anatthu nanglutlo, nangkelut chok athe ke lapulo, lun kelun ning hangpikpik halaso. Lun kelun athek thepinlo ta amonit he, ta ning kehangpikpik ado do mati di. Ning ta videographer aning hang-o plus hala lun kelun, lun kelun anta ta ning dok-o, lasi lun nanglunlo, anke lun, lunbom, lunbom, lunbom mane la khorcha ta avedetlo. La studio recording aphan ta avedetlo. Anke YouTube along thaplo la recording apor, anke thapver un-edetlo, la recording aphan tangka ta ave ya ave, anke ladak pen kosonlo laho YouTube parengverji aphan pulote YouTube channel kosonsi parengverpo pu alam le hedi. Amat neli la dubbing video selam pangchenglo laso pensi 2016 ahut penlo. Dubbing video pangchenglo ke first ke monit atum an aning nangdok vangve asonsi chethek damlong ha neli. Hala kaselam ta selam chenglang pon ne pini he. Amat lapusi selam bombomlo la lun kelun abang ke anta khorcha alam ta leroklo amat la dubbing video abangsi lapu selamlo ke rat aphan pangnekji mate aning aparongji pu aphansi neli halaso pen mangbomlo he. Bonta me halaso abang ke 2016 ahut abang ke la neli men kali. Halaso de a channel kaprek la. A channel kaprek lang lapen ke Karbi Lamarjan pusi halaso abang ke neli channel kebi. Karbi Lamarjan pulo hala ta anke hadaksi video thaplo neli. Amat aphi neli matha thulo, mane a channel pen lapu a channel amen pen la neli video ka-upload a content abang hedi, mane cheton dam mo-i de nang nang ye he, mane Karbi Lamarjan pulote angdengpi kadokave ante pudam pruipo nang nang le he, amat labang neli personal video puson mati lason kangnek video selam tap selam pruipo upload chok tiya le he, amat channel pen langdamlo amat cheton o-e detji nang nang laho, lo aphi abang lar thuplotlo. Anke isi nangthan thuji abang ke la YouTube along non ta Karbi Lamarjan pu search lote doji bonta me la, lake neli channel kali mo nanglitum tinkok na. Halaso ahut neli use bom ahut pen ta laso Karbi Lamarjan pu komatne nangkangpudun do. Halaso ahut hedi. Amat mo ajahak atum tinkok na ma pu alamsi non neli than le he. Kali hala neli channel abang ke avelo chilo laso pen. Eng avedetlo, anke lapensi neli laso dak gap dokok lang neli. Gap dokoklo, anke non aphisi la neli la non dobom a channel abang ke non aphisi neli kangpu thulo. La Jonasing Rongphar pu abang ke. Oh, lapen puthot nangliphan arju thengtung. Si nangli non abang ke Karbi Anglong aphan isi anokbe pulo, si isi anokbe lo. Si nangli non abang ke Karbi akhei aphan nongme kevan abang pulo. Si nangli pusitame non abang ke itum Karbi Anglong along pen nongnom kachethangnei cheparjan abangphu, cheparjan abangpi, actress mate actor non abang ke do-ikpiklo. Si non abang ke kechengsi nangliphan arjuji. Si nangli ahin pen koloso abang cheparjan abangpi mate actress aphansi nangli ning kachingsamneilo, la rat atum aphan pachinidunji ma? Oh, cheparjan abangpi ahin pen langdam pulo tangte angton aphan ta ning dokde pu kali he. Tame laso angbong pen masapso ning, neli ahin pen ning dokdam lake nini lo, Lily Rongpharpi, alangliphansi neli ahin pen masapso tame alangli ante ning dokdun do la cheparjan nathu ba. Choro parpik anlo lapen puthot nangliphan nang-arju thengtung. Si non abang ke cheparjan abangphu mate actor ahin. Si kolobangso actor mate cheparjan abangphu aphansi nangli ning kachingsamneilo, la rat atum aphan pachinidunji ma? Cheparjan abangphu anat langdam pulo tangte abarim pen ke Raju Rongphar akehai aphanlo. Lapen non la oi kimi ahin pen langdam pulo tangte nongnam kachethang klong akehai Bijoy Lekthe alangliphansi cheparjan anatthu lapen ke lapu lun kelun pu anatthu tame alangliphansi ning kedok abang dolo. To choro parpik anlo nangliphan lapuson rat atum aphan than pachinidun thek apot. Si non abang ke puthot nangliphan nang-arju thengtung, ilitum Karbi Anglong along pen nongnam kachethangnei lunsepo lunsepi atum do-ikpiklo. Si nangli ahin pen Kolabangso lunsepo lunsepi singer alanglitum aphansi nangli ahin pen ning kachingsamlo, la rat atum aphan than pachinidunji ma? Lun kelun anatthu abang ke akehai Prosenjit Killing alangliphansi lun kelun abang ke neli ahin pen ning sampik, alangli ase jumepik an lapen ke so-arlo anatthu mate arloso singer anatthu pen le langdam pulo tangte lake madu ta chinilo, Nongram Achethang Klong lake Nitu Timungpi alangli ase ingsam-e ajoksi neli tame alangli lun kelun abang ning samdunpik an. Si nangliphan puthot nang-arju thengtung si nangli YouTube kangpu 2016 lo pusi mo hejong nangli nangchethanlo. Si nangli subscriber mate non abang ke nangli YouTube channel abang ko-ansi kelelo, la rat atum aphan pachinidunji. To, chorolo, nangli labangso alam nangkarjupo. Ahoklo neli 2016 pensi YouTube abang ke ingpulo. Lapen mohet ta neli chethanlo, neli kangpucheng a-channel ke lake kaprek la, lapen halaso channel ke non ke avelo. Lapen ladet pensi penang gap dolang neli, ningkan isi hini ba dolang bon, gap dolang lapensi la non present neli la dubbing video mate funny video ka-upload ver a-channel neli amahang pathek thulo, ingpu thulo. Lapen ke non neli abang non an subscriber kele lake 27,000 subscriber bela, lapen ke pi apotsi mathaji, pi apotsi kangpu ke yak ding hoilo apotsi avedet ma ta mathai mini. Atame chethan dam pulo tangte neli abang ke lapu regular video upload pipe, lapen ke ningkan isi soselo non ta video ka-upload le lok si neli jo lapu anlo. To, choro parpik anlo lapuson ilitum Karbi Anglong arat atum aphan jumesen pen nangli YouTube channel ahin kosonsi nangli kai alam kepho ma la rat atum aphan than pachinidun thek apot. Lapen puthot nangliphan nang-arju thengtung si neli anuttin abangphutin aphan le chetongdam pusitame labang ke neli arju-ikdet. Si nanglitum kelang long arat, kelang ver arat atum pusitame chini apot labang ke. Si labang ke neli arju-ikdet, si nangli girlfriend dolo ma? La rat atum aphan pachinidunji. Laso alam karju abang e to mesenlo, mate me-olo. Athe pi apotlo me-olo pulo tangte, non la nangli channel along mate nangli la Rukasen Vlogs along neli nangcheklang pen komatne bangphi dopo pusi ning chethe damlo. Ahokpet ke neli non mat ke avelang, lapusi apnit abang ingthirdun-et si lapusi dodun bomlang jo. Choro parpik anlo, lapuson Karbi Anglong arat atum aphan than pachinidun thek apot. Si alangli Jonasing Rongphar, alangli ke handsome pik, arju tame pik. Si don marlitum alangli abang ke non abang ke single lang. Si alangli abang ke alangli chor chirire lang. Bonsitame non chiri-etlo tahai po, bonsitame ilitum aphan ke chirire lang pusi nangthanlo. Si non abang ke puthot nangliphan nang-arju thengtung. Si non abang ke nangli kosonsi non ove kimi atum aphan message kepi kangtunglo, la rat atum aphan than pachinidunji ma? Oh, lalo, neli ahin pen non la ove kimi mate la non akimi la YouTuber nangmandun abangphu bangphi atum aphan kipu kangtung abang lalo. Lasi YouTube ahin pen ke mathadam pame nangji athe la me heno ladaksi klangpo monit ke, lasi selamji pulo tangte selam pame nangji, rat aphan ale kapalong video lapusonsi selam nangji, lasi ajahak atum dodo la a-picture mate thumbnail abang kebi abang prekpikpik mate langhai hedet ason ta dodo, haladak video along keklangji kaprek, lapen la a-picture kebi kaprek lapuson do, lasi lapuson abang ke madu tame klempon-ik nangne, lake keme-o pu ke kalilo. Lasi nelitum abang ke pudam-et pulote non la nanglitum la penang an atum pen, nanglitum aphan penang an atum pen nelitum ke YouTuber anatthu abang ke senior asonsi manlo, nelitum abang ajak dingkluilo, lasi nelitum abang ke regular un-edetlo, kaprek kaprek asai ta klem-ik voi ajok. Lasi non la nanglitum la keklem chepaduk bom mate la nanglitum keklemver abangphu bangphi atum abang klem pame non, lapen ke klem pamelote nanglitum ladak tangka ta longpo, lapen ke ladak pensi nanglitum kethek kacharli adim lo, ladak pen penang an kacharlidun tame longponpo, lasi YouTube along klam along vanglo pulotangte kechengsi ke la tangka aphan abang ke neli non nangthanpo, tangka aphan nanglitum mathathedet nangji, tangka ke klemlote mo arnisi longpo ya pu ya si matha nangji, jongsi tangka aphan jongsi nanglitum matha rong pulo tangte, lake angsong ledun un-elo, lake tangka aphan si matha rong pulo tangte nanglitum han mane video vandetpo, dak upload chokpo. Han an ne pen vandetpo sitame la nangli channel along thapdetpo, lapuson pulo tangte mo nanglitum ke arnisi lapuson channel ke angsong ledun un-e, lake ingjar thangpo, malom vet, malom aphan chot di la tangka aphan matha pulo tangte. Lasi tangka aphan me abang ke mathathedet nangpo, lapen mathathedet pen nanglitum klemver, klembom pulo tangte nanglitum komantu tong nanglitum tangka nangli account along komantu si nangchethap thotlo pu nanglitum chemang husetji. Lasi klem pamenon nanglitum tame, la neli son nanglitum abang klem-ik nanglo, neli son abang ke video abang mo nangchethotlo, neli ningkan isi selo non ta video thapthe, lasi kethapthe alam abang ke neli tame kaprek kaprek asai tame klem-ik voi, lapen ke la neli nemethang jongjong aphan video selamne detlo, selamne detlo pura neli lahai achatai along pen katjuilo pu lapuson ne kali, neli tame la lam kanarjan la music video pipine lahai abang ke neli tame klem-ik bom, la neli personal la funny video abang le neli selam apor ave pu tame kaprek kaprek ke neli tame lapusi selamdun bom. To, choro parpik lo nangliphan lapuson ilitum non ove kimi atum aphan nangli ahin pen kipu kangtung labangso alam aputhak abang ke neli sitame ning sampik anlo. Lapen non abang ke nangliphan nangarju-ikpiklo, si ning oi nangnelo, si non abang ke kejutsi nangliphan nangarju thengtung, si nangli YouTube a-intro abang neli ning sampik an, si nangli labangso YouTube a-intro nangli monit atum aphan ka-impress labang neli ning sampik an, si labang kejutsi lo, si nangli la rat atum aphan parjudundetji ma? To, choro lo, nangli tame la neli channel intro nangli tame nangli ning kedok pu nangchethanpo. Lapulo hala dak a-video along, neli video along nanglitum thekdam longji, langdam pulo tangte labangso dialogue, lake Donald Trump hala kong-er susu si ningjepo, lapulo a-dialogue ke. Karbi funny video kelang longverji aphan, Jonas Rongphar YouTube channel subscribe-elo ma? Lapen bell icon ta ber-elo ba la kong-er abang. Lason si thakon bom titi lo kong-er abang ta. Ke monit atum abang penang an ning dok son si neli thekdamlo. Labangso dialogue abang. Choro parpik anlo, lapuson nangli apor mesen pen neliphan mate nang neli YouTube channel ahin along apor nangchipidun thek apot. Si neli Lucas Vlog YouTube channel ahin pen alangliphan nangchetong nangkehumri, si ajat le pimo avedet pusitame nangli ning oi nangne. Tangte. Si a-video abang ke labang si ingtong balik kokpo. Jongsi nelitum kachingki kachethan kechokche kelele dokok pulo tangte nanglitum si diya ponpo pusi ning thelo. Si non abang ke labangso a-video abang ke la-an si ingtong balik kokpo. Kardom.